Good morning, guys, and welcome back to my channel. Today vlog will be very interesting because my subscriber recommended me to vlog in English or like Nagamese. So today I try to vlog in English in Nagamese. So I just woke up now, and after that here with me, Naru is going inside. Naru, come. Say good morning. Say good morning, come. Okay. So I was not feeling well. That's why I haven't vlogged for a few days. To aji pora vlog to shuru kuribo. To olop bimar thakise. I was not feeling well. To vlog bi bona nai. To aji la vlog bi continuously poila kine bonai thakise, enikai thakibo. To apni khan etu la channel te notun hoile please like and subscribe bi kuri dibi, aro parise koile share bi kuri dibi. To morning uthise, aro etia to cha bi kha nai. To morning morning te etia jai kena auto to bishi din tola nai. To I have to clean my auto, and after that Naru will be the cameraman. And now etia jai kena Naru moi jun auto sapha kurina aji morning pora from today onwards aji pora tai ke loi kena jai jabo. So Naru, come, please clean the auto. Aro apni Opo laga cameraman hobo. Opo pora auto to olop sapha kuribo de. Come. Tila belly te rock thakise na. Huh? Belly te rock thakise na pathor. Olop bisai. Sai. Bhal lage. Tui sob te jai karne moikhan abole mon thakise. Huh? Tui sob te jai karne moikhan abole mon thakise. Ne, abole mon thakise enka. No, ekta video banala tu na, ekta video banala, enka kan, aro ekta new ekta video dise na, enka, ekta enka lion khan thakile enka koila tu na te, yes, giraffe thakile, etu tu, kan abole mon thakise. So finally, auto tu sapha kuri dise. Aro etu lagabo. Tin khan rakhi bole aro balu khan taki etu pura etu dali dibo. And check this weather, eman bhal. Check this out weather. Aji toh bishi weather toh bishi bhal ase, toh thanda ase, toh thanda thanda ase toh. Na? Tang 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 tang. Dustbin toh aji morning dustbin toh bilaise na? Ha? Manu para bilaise. Toh chalo, chalo toh jai kena rakhi. Aro morning te uthi kena cha khaise na kha nai apni? Kha nai? You're not going to have. You wanna eat biscuit? Then you're not going to eat anything. Eku nakhabo apni. Oh, moikhan la kitchen toh bishi dark, dark dikhi toh. It's so dark and look at this. Etia toh bright hoi jaise. Bishi cover bhal ekta. Cover bhal ekta ase, moikhan la ghor te new sofa ahibole ase. Sofa, we have ordered sofa na, after 10 days. To after 10 days ahibo koise na. To aji ponchibo sofa moikhan last time order kura, uku uthai kena video banaise nohoi. Etu bi aji ahibo. Are you excited for sofa seat? Sofa seat to etu khan sob change kuri na. Yate aji to sofa seat rakhibo, aji ahibo koise. To chalo. Moikhan la ghor tu bishi dark dark ase na, downstairs te ase. Etu para ipale tu eku nai, hoile bi moikhan la room te. To etia Naru moi jun olop walking jai ase bahar te. Naru is here with me. Naru, say hi. Okay. To weather tu aji tu bhal ase. Aro yate bishi bhal gondai nai, etu la ghas te na. Eh? Sabi de, etu smell kuribi to. It smells very good. How's it? Good. Ha, good. Bishi bhal gondai to yate. To weather aji to bhal ase, thanda thanda. Pani bi olop olop giri ase. Aro Naru ki mind olop fresh kurina bahar te olop loi kena birabo. Aro etu piche te wapas. To moikhan la piche. Pura khali khali. Rasta bi kun bi uthia nai. Bahar te kun bi nai. Khali khali ase na rasta to. Rasta to pura khali khali. Naro, are you feeling tired? Tok paise na ki? Na tok pa nai? Ha? Tok paise? Aru etu ki la dukan? Lohatina, Lohatina yate ahi kena bikri kuribo na ki? Aru aji tu yate colony laga chawal di ase. LRC laga hobo na ki? Yate auto jama kuri kena thaka tu. Ha, moi khan tu aru bi dia nai. Hoile bi tai khan tu dia ase. Jaka tu eman bhal ase tu. Aru etu etia kila gari ekta ahi thaka tu etu sida jaile Assam, Assam Balijan. Ghor khan bhangi dia tu na, tate phale thakishe. Aru Naru moi jun tu right side phale jai jabo. Hello people. Hello people. Aji tu bye bye hobo to. Bye bye, bye bye kena thaki hobo. Hello people. Guys, so we just came here for some work for my brother for schooling. To taila progress report khan lobole aise. To utu time moi tai tu school te jai jaise. Aro moi etia auto te bohi kena ase. To yate osor te last time bi moi last video te bi dikhaise. Utu moi la bhai khan la school la osor te church eman dangor ekta bunai ase. To moi utu dikhabo olop apni khan ke. Bishi bhal ase. Sabi, eman dangor church. Etu Luta laga church. Bishi sal bunai ase naki? Hoile bhal toh bhal ase. Bitor bi kini ase. Ekbar sai sabo. Acha, acha, acha. Bitor. Aru bi complete bi hwa nai. Utu side phale bunai ase. Aru etu la opor tu balcony hobo. Bishi dangor bunai ase. Eman dangor ase church tu na. Sabi, eman bhal. Che, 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 che. Tokta bi bishi rakhi na ase. Etu tu window, darwaza khan banabole hola. View tu bishi bhal. Etu para eman bhal dikhi ase. Aru church bi etu la osor te ase. Etu building la piche te ase, aru church bi na osor te ase. To moi la bhai to ahishe. Ki koishe sir khan para apni ke? School te ki karne ahishe? Kiba Agulin Board of Schools ase. Acha, acha. Progress report lobole aha na. To complete na? Aro passport khan bi loi loise? Sign bi korise, chalo la. Sign bi korise na? Chalo, let's go na. Koa Paul, koa Paul. Acha, acha. Koa, oko no koa. Moiran tu khili ase opor te, terrace te loi kena ahishe. Aru khili bole di ase tai. Ama tu bahar jaise. To ki hoise? Ki hoise ba? Iman bhal dikhi ase to yate sabi to. Ha? Hoi, aji to thanda ase. Naro. Say hi. Okay. To, etia Naro tuition khotom hoise, aru tuition khotom hoina moi jun aji to auto olop biya hoise, etu para paidal para jai ase. Naro ke rukhi thakishe, aru etia moi jun ghor te jai ase. Aro moi jun etia petrol pump osor te moi jun olop sabji lobo. Aro etu piche te jabo. Apni bi bicycle ekta kinile bhal hobo na ki? Apni jabo ahibo, jabo ahibo kuribole na. Aro yate osor te Cafe Metron. Cafe Metron. Shop tu iman bhal. Wow. Moikhan bi enika order kurishe toh. Iman bhal na? Dukan tu iman bhal ase. Etu tu Luxury Home near Notun Bosti. Notun Bosti la osor te ase. Aro Bajaj laga bi jaga tu iman bhal. Yes, that's cool. To naru moi jun etia tuition pura time te sabji bi loise. Etia jai kena bunabo. Aru naru laga baba bi ahi kena thakibo. To iman khushi na? You are happy, right? To say something here. Khushi hoise na nai? Acha, to naru to bishi excited hoise. Yate osor te Sima Church. Sima Church bi ekta ase. To tok paise na, ahi ahi kena, Tumbu school para, moikhan ghor tak paidal para ahi ase, iman tok paise aji tu na. Audio kon tu pai. Joldi joldi lobi, jabole ase. Kinder Joy. Etu khan cake khan lobo na ki, na etu khan lobo na, oh, tate. Na lassi khan lobo. Apni joldi, apni khushi khushi lobi. First. Sabole napare na. Khara liani. To finally, moikhan etia ghor toh phunchishe, aro saman bi sob kiba kurishe. To vlog tu yate khotom kuribo. To Nagamese la vlog tu ni apni khan bi kinia lagi comment down below te koi dibi, bhal na bia. Aro etu video bhal lagise koile apni khan subscribe bi kuri dibi, like bi aro share bi kuri dibi. Till then, bye bye.